Duh, nèser ka rèng tanè. Lem-malem nyembi santolop. Nyembi. Wih, sebo idâin dâ, yu. Enga' nang-konang. Aduh, ya Allah, cè' nèser haram nè. Ancor. Aduh, sapa kana, baba, adhâbu ancor pèssèna tellor. Bânnè ancor, Ka', nampes. Sè masat. Jhâ' maghi bâdâ rèng matè ta' entar, jhâ'. Mon pas bucco'. Adâ' pa'-rapa' ghâllu iku. Jhâ' dâ' iyâ, Bu. Oh, kètab la karsèna. Sih, kètab napa? Kètab iku, ya. Allah, pon paham, ghi? Ghi. Oke, tapi rèng nemmen bâk. Oh. Apa ya? Waringin Sungsang apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Kong-langkong ajunan segenap pengurus MWCNU, kong-langkong Kiai Widadi Rahim, sè molja jhughân Sahibul Hajah Al Ustadz Wahsyi Husni, sè molja jhughân sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ anggota jam'iyah sè pa'-empa'. Sè bânnya' nè. Bhâghus lakè' maupun binè'an. Lekkas marè nè. Sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Akhir-akhir samangkèn bânnya' kemasan-kemasan kompolan sè aropa kompolan-kompolan kabhâghusân sè mungkin dhimèn ka'dinto ghi' ta' patè bâdâ, samangkèn ampon molaè bâdâ. Sè semata-mata masyarakat terro èajâgâ dâ' ka jhâlân sè langkong saè, sopajâ'â dhâddhi orèng-orèng sè saè, ghu'-lagghu' sopajâ ghubâr dâ' ajunanèpon Allah, ghubâr kalabân saè. Aponapa para rabu sè abdhina amolja'aghi, ma' pas kodhu bâdâ kompolan. Sè partama, ghirah alako kabhâghusân è taon-taon samangkèn sampè' ka bingkèng taon samangkèn, ka'dinto buru tombu mon along-polong. Dhimèn, dhisa ka'dinto ampon dhâddhi tempatta ngalakonè kabhâghusân bi' kadhibi'. È ka'emma, Ghuwâ. Pajhudhân. Ta' osa pot-rèpot, yâ. Pong-pong cè' kennengnganna la, Ka'. Kadhi ponapa dhimèn para kèyaè-kèyaè, para rabu ongghâ ka attas, adzikir, munajah, mènangka tazkiyatun nafsi, ongghâ ka attas ghuwâ, nyeppè, khalwat, tahannus, ka'dinto aropa'aghi sala sèttong cara dhimèn kaangghuy bisa konsentrasi, tajem rohanina. Karna dhimèn ka'dinto para rabu ampon biyasa ulama ka'dinto ta' kalowar dâri dâlem 13 taon. Habib Abu Bakar ka'dissa', sè èkoca' Wali Kutub, 15. Habib Shaleh Tanggul, napa 13, napa sapanèka, poko'na 11. Sampè' sè kalowar ka'dinto para rabu kodhu èpakalowar sareng mursyidèpon, guru rohanièpon. Bahkan sè segghut èfatèhaèn kaulâ ajunan Sultanul Auliya fi zamanih, Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, pernah ka'dinto è sèttong riwayat, entar ka sèttong kennengngan kaangghuy nyeppè, asompa ta' ngakana, ta' adhâ'ârâ, kecuali kèng èdulâng bân orèng. Dhâddhi, mon ghun èsadhiyâ'aghi dhâ'ârân, ta' èdhâ'âr, kecuali kèng èdulâng. Dhigghâl ta' osa panjhennengngan kèr-mèkkèr, "Wah, bârâmma hokomma powasa wisol?" Neng, neng, neng. Kènto ponapa dimensi lain. Karena mon urusan panèka dimensinya beda. Ya, buktèna almarhum Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan kalowar dâri dâlem Alif Lam Mim, dâpa' ka masjid, la temmo hatam. Dhigghâl ta' osa bahas. Sampèyan pas ngoca', "Ma' bisa." Ya, dhâggi' mon la dâpa', bisa. Bisa. Kadhi ponapa carètana trè-santrè dhimèn è Sarang, sè samangkèn la dhâddhi kèyaè, sampè' kaloppaè jhâ' pon tello arè ta' adhâ'âr kèng polana ajhâr kètab. Dhigghâl ta' osa bahas. Neng, neng, neng. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ta' niyat apasa'a, kèng la pas kaloppaè. Sampè' dâlla ta' adhâ'âr taonan, kèng la pas kaloppaè. Dhina ta' osa bahas. Ka'dinto mènabi dhimèn biyasa. Dhimèn. Berubah zaman, ka'dinto ampon molaè aobâ. Obâ, obâ, obâ. Dhi-budhina standarra molaè toron. Sè dhimèn ka'dinto para rabu, mènabi ngatammaghi Qur'an awwalin nahar, ka'dinto hatam, akhiran nahar hatam polè. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto dâri awwal siang hatam, akhir siang hatam. Lem-malem sanèka, berarti pa' kalè saarè samalem. Bâdâ. Dhigghâl ta' osa pèkkèr. Nèka makè bahasa atokar, Bu. Lako ta' lako? Èngghi, kan? Èngghi. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, para rabu, ampon hidup di sèttong zaman sè bilâ ka'dinto alako kabhâghusân, mon ta' kèng along-polong, abâk malarat. Maka wah bâdâ, nèka kan, nè. Khatmil Qur'an, è bur-kobhurân. Mènta ghi. Ngallè kobhurân, ngallè kobhurân, ngallè kobhurân, perkobhurân. Bhender? Bhender? Iyâ, kok. Pagghun sampèyan ghâridhu. Arapa makè ngajhi masjid? Pagghun. Arapa ma' dâlâ nèng pajhudhân, dhu jhâ' nèng è masjid, iktikaf. Bâdâ jelas, ma' pas ghi' entar ka pajhudhân. Ghulâ tanya, arapa Nabbhi ma' nèng Gua Hira? Arapa jhâ' entar kan, jhâ' la nèng Masjidil Haram bhâi? Bâdâ 100.000. Lah, dâ' iyâ bâlâ ta' wet-ruwet. Nah, mon padâ ngangghuy dalil arapa? Kan èngghi. Nabbhi Muhammad ka Gua Hira para rabu sabbhân malem bilâ bulân Ramadan. Anapa ma' ta' nèng Masjidil Haram bhâi? Dhu jhâ' 100.000 Masjidil Haram. Dâ' iyâ mèlè ta' wet-ruwet. Mèlè ta' ca'-kecca' rowa. Èngghi kan? Pas nèka bâdâ jam'iyah tahlilan, jam'iyah jailaniyan, jam'iyah muslimatan. Ka'dinto para rabu apa-napa jhâ' rèng khatmil Qur'an ma' èdhâddhiyâghi jam'iyah. Dhu ma' ta' maca bi'-dhibi' sèbâng bhâi. Ta' la padâ bhâi. Arapa akèko ro ma' ghi' pol-pokompol orèng. La jhâ' èbâghi kamassa'an bhâi ka tatangghâ. Mon kèng padâ arapa. Iyâ, mon padâ ta' arapa, iyâ arapa ma' nya'-bânnya' bhânta. Paham, ampon? Ngartè, ampon? Ghulâ tanya ka sampèyan, nèka sè bâdâ nè, torè jâwâb. Pajhujhur, ghi. Ghulâ mon jujur terros, mon ta' jujur molèya. Torè, sanèka. Ka'emma ango' bhârâng nèka èyaterraghi bân èkèrèmmaghi? Yulangna polè. Ka'emma ango' bhârâng nèka èkèrèmmaghi bân èyaterraghi? Iyâ, ma' ngartè. Dâ' remma maksodda sampèyan, Kè Musleh? Sampèyan maca Fatihah nèng roma kèrèmmaghi ka kobhurân. Sampèyan maca Yasin èkèrèmmaghi ka bângaseppo sè bâdâ è kobhurân. Kan ngèrèm jârèya, bânnè ater. Bhender? Jârèya sampèyan sè ajâwâb ghi' buru ango' èyaterraghi, yâ. Ma' ghâridhu mon bâdâ Qur'an èbâca nèng kobhurân. Ta' kèng ngaterraghi, yâ, rowa. Lah, jârèya, aghellâ'. Ghulâ ta' ngocola dalil, wah, hadisnya begini, hadisnya. Sampèyan padâ ta' kèra ngartè kèya. Mon èbâlâi lè kah ngartè. Wah, ghi' bhuto dalil mon la kadhâriyâ. Iyâ, Pak, malè kowat, malè bâkerrèn, bâdâ dalil malè. Arè kerrèn rè nyaman. Iyâ, ta' ka'dinto, iyâ, bâkon ta' kèra apal kèya. Pon, marè, pon. Dhâddhi berarti ango'a tèmbhâng. Sip. Bukka' kitab Fathul Bari. Mana? San-mèsan bâdâ ta' taon rè la. Bukka' kitab nèng Fathul Bari. Dhâddhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto mènabi as-sholat Id, sholat tellasan, ka'dinto jhâlân ma' mondhut jhâlân sè laèn, dhâri mèyos ghubâr, dhâddhi mon mèyos dhâri jhâlân nèka, paghubâr mèyos jhâlân laèn. Adhâbu sè ngarang kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar Al-Asqalani, ka'dinto adhâbu, "Liyazura aqaribahul ahya wal amwat." Sopajâ Kanjeng Nabbhi ma'lè bisa acabis ka bhâlâ-bhâlâna Kanjeng Nabbhi sè ghi' odi' bân sè ampon sobung omor. Nah, nah. Marè la dalil jârèya la. Mayu sè molèya. Bhender, ghi? Berarti Jâèpon ketua MWC NU, aponapa NU nè ma' sapanèka bâdâ kompolan, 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 malè acabis. Mon è po-compo' ta' kèra acabis sampèyan. Sè odi' cabisin, sè sèdhâ jhughân cabisin. Ghulâ eppa' bân embu' bâdâ è Jember. Ghulâ lahèr è Jember. Rajâ è Probolinggo. Akabin ka Madhurâ. Pokokna la salbut ghulâ nè. Ta' sèpa' saka. Lahèr è Jember. Rajâ Probolinggo. Akabin ka Madhurâ. Ta' bâli polè. Dârem. Jhâ' sakèng ghulâ Imam Syafi'i, jhâ' mon bâdâ kaul jadid, kaul qadim. Jhâ' lè-ngallè, ta' lem sèpa'. Ding. Ghulâ dâri pèlakka ka eppa' ka embu', akèrèm pèssè mono la, lèbât bank. SMS banking. Kèrèm èttè' ghun, crat. Eh, dâpa' la, Cong. Crat. Dâpa' la, Cong. Kèng bapa' nelpon. "Cong, ka'dinto. Ko' ta' bhuto pèssèna mono, Cong. Molè." "Molè, Cong, ko' ta' bhuto pèssèna mono. Ko' makè pèssè jârèya padâ andi' kèya, ko'. Molè. Ko' kerrong, jâ, ka kompoy, kerrong ka manto. Mon ka bâ'ân parkara ta' molè, ta' arapa. La ceremmet ghuru ngarapa." La jhâ' molè, la jhâ' iyâ, kèng ko' jhâ' kerrongnga ka kompoy, yâ. Ka tang manto jârèya ko' kerrong. Ko' jhâ' ngapa tang manto la satèya? Sanèka. Paham, ghi? Loh, ka'dinto urusanna Kè Musleh bânnè rèng odi', rèng matè. Oh, ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat. Fa in kana khairan istabsyaru bi, wa in kana ghaira dzalik qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana," rawahu Ahmad fil Musnad. Saongghuna amalla sampèyan, he, orèng sè odi', èpapaddhâng ka orèng sè ampon sobung omor. Amalla èpapaddhâng, polè orèngnga. Amalla èpapaddhâng, polè orèngnga. Dhâddhi, sampèyan entar ka kobhurân ngolok salam, cè' taona rowa. Eh, ya' Musleh dâteng, ya. Ma' jân koros, mènta rajâ masal, mènta. Jadi, eh? Ana' dâteng kabbhi. Eh, nambâ polè, ya. Ko' ta' jhâpo' ka sè nè'-kènè'an. Kan sanèka. Asli itu. Fa in kana khairan, mon bhâghus, istabsyaru bih. Bângaseppo, keluarga sè bâdâ è dâlem kobhur, bhunga. Mon kèran jhubâ', pas adu'a, "Ghustè, jhâ' pamatèyaghi ka'dinto sè ghi' mellèr panèka, sampè' ajunan aparèng pètodhu, akadhi ajunan sadhâjâ ampon aparèng pètodhu dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ." Mangkana para rabu èkoca' barzakh. Barzakh nèka artèna hanya pemisah. Betul. Marajal bahraini yaltaqiyan. Dâremma, Guru? Kalimatta mon nèng è surat Ar-Rahman, "Marajal bahraini yaltaqiyan." Terros? Hah? "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Dhâddhi duwâ' tasè' ka'dinto èpatemmo, sret, èpatemmo. Yaltaqiyan, èpatemmo. Kèng ternyata bâdâ jalur pemisah. "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Sehingga tidak melampaui satu sama lain. Dhâddhi kobhurân ka'dissa' barzakh, hanya pemisah. Ghulâ bân sampèyan nèka ongghuna para rabu, ta' bisa, ghun bâdâ pemisah ghun sakonè'. Ongghun pagghun. Mangkana bânnya' bângaseppo can sobung omor, kor pas, "Bâh, Bu, sampèyan can sobung omor." "Iyâ, ghun can bâ'en." Èko kadhâng-kadhâng. "Enjâ' ko' cè' taona, ko' tao ka bâ'en." Èko. Arèya. Bahkan para rabu, usaha pangètèkan ngadhebbhi embu' sè sobung omor tèmbhâng embu' sè ghi' bâdâ. Mon sè ghi' bâdâ, ghuru bhidhâ kamar, ghuru la ta' tao embu' jâ'. Apa sè ècongngo' nèng HP? Kèng embu' mon sè bâdâ dâlem kobhur, nyarèdhâp, Pak. Huh, ko'. Sakèng ko' odi' polè bhentengngaghi HP nèko. Mè' pas nyongngo'an nga' jârèya. Lah, enga' panjhennengngan mangkèn nèka lako kabhâghusân, ghâjâ' bhunga. Rèng seppo sè bâdâ dâlem kobhur. Nèka para rabu. Maka dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, dhâng-kadhâng para rabu, pemberian itu nilainya lebih sedikit daripada perhatian. Kan begitu, kan? Jadi, orèng memperhatikan embu' eppa' èentarè ka kobhurân, nèka kobâsaan katèmbhâng pèra' ghun èter-aterrèn, Pak. Èrim-kèrèmèn. Dhâddhi, Dhâddhi ghun peddhâng, bu, bhunga, bu. Iyâ, jhâ' rèng ghi' odi' bhâi dâ' iyâ. Eppa' bân embu' tao sarè' berri'. Kor ana'na bhâi la kor akor. Abu, bânnè, bu. Bhunga. Ta' iyâ, Bu? Arowa. La jawab. Asli bârâ, Bu. Tao sarè' berri', kocong, bân kor jhâ' la tokaran. Tang poi-kompoy jârèya padâ bârâs, bânnè la. Kan sanèka, ghi? Ko' sè kakanna cokop la, Na'. Jhâ' engko' ta' kèrèng ngakan sampè' pèttong pèrèng. Tang kakan andi' satengnga pèrèng. Sanèka, kan? Èngghi. Wah, Mbah. Padâ samèna, ro. Ro, Pak, ta' arapa, Pak? Ih. Ghânèka saèan bân ko' cakalan ghânèka. Ta' iyâ, Pak? Ngghi, Pak? Ngghi, Pak? Èngghi, iyâ, Pak? Saèan bân ko' cakalan, ro, nyembi, ro. Wah, sèrèna lè pakalowar. Allah. Luar biasa, berarti. Thank you, Kiai. Luar biasa. Ta' osa aterrè pèssè 10 juta. Ghân berri' sèrè bân pènang. Ghembhir, ngghi. Ghembhir. Wuh, poko' ta' karè. Nyambiyaghi bhâko amponan sè dâ' iyâ, ro. Lè kowana. Padâ bârâs, Cong. Wuh, ya. Bhender. Wuh, mèyan, wuh. Kan ra'-serra', ro. Jhâ' rèng ro bânnè generasi Kentucky Fried Chicken. Arè, generasi Kentucky. La rogu kabbhi. Gitu. Aduh. Bânnè la. Dhu jhâ' èobat. Apa sè ta' èobat mangkèn? Pon, kah? Tako' padâ, Pak. Polana bânnya' rèng ngobu ajâm, na'. Para' neng ra. Para' rabu, sabdhân ghulâ. Pon. Sarangan sambi baca, kè? Jhâ' dâteng kabbhi, dâteng yâ la. Oh, beri, beri aèng, beri, beri. Oh, panas, iyâ, na', bagus. Jhâ' ro lè bagi tugas, ro. Kè Widat marè sambutan, ko' ceramah. Sè laèn malè bâgiân. Awan, sholawat la marè. Nah, kè ngabit tugas sampèyan gini, Tan. Laèn adhâ'âr sampèyan ghi' nebbu marè. Oh, kan palèng rajâ ghânjhârânna rè. Palèng rajâ ghânjhârânna. Lo ghellu' sudah. Ayo, mon YouTuber ya. Jhâ' kèng foto video aja. Ngadâ' juni dar, mangkèn tako' ta' mèlo kennengngan, jâ. Sèngko' kennèng kala-kalè ngarako. Kanca ghulâ nèka. Iyâ. Malem apa bâdâ? È dimma malem? Bonosare. Wuh. Yâ, la bâdâ polè. Dhu ngèdhing dâri dimma? Yâ, ma' cora' rèng juwâl pentol. Kor la bâdâ mè-rammè temmo. Aduh, lebur. Ca-kanca. Alhamdulillah. Bâdâ lokal, bâdâ interlokal. Ghu' lagghu' bâdâ internasional. Apa? Lanjut, ghi? Rajâna anga' lho, maksudnya. Bâdâ èngghi Kè Musleh, dalil sè ajellassaghi kompolan kabhâghusân. Bâdâ. Bânnèya kèng dhâbuna ulama. Bânnè. Apa? Hadis. Bâ' sohè, ah. Sohè. Polana jâdiyâ kalompo' sabellâ mon ta' sohè ta' endâ'. Ngala'aghi sè cè' sohèna. Mon ta' parcajâ rèya kèng meddhem kèng. Hadis sè bi' ghulâ kala sè pandâ' nokèla. Polana ghulâ ghi' langsunga ka Belateran, Bangkalan, langsung ka Banyuanyar, Probolinggo. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng. Pong paju. Ghi' ghu-lagghu la bâdâ pendatang anyar. Mangkèn la bânnya', mon ta' kèra èonjhâng. Pensiun kok ghu-lagghu. Wah, tang ana' la ngantang santa' kèya. Ghulâ ma' ngoca' jâ' ta' santa', cong sèhèr bi' engko' bân. Acara santa' nep-neppa'an bân. Pon, bâgiyâ. Bâdâ dhâbu sanèka. "Man dzakarani fi nafsihi, dzakartuhu fi nafsi." Nah, rè. Ngala', ngala', èpetthek bân ghulâ. "Wa man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhu." Paham, ghi? Ayo, sanèka. Sapa-sapa orèng sè enga' ka engko' è dhâlem, la nèka sè èangghuy thariqah dzikir khafi, ro. Kanton. Kan mon orèng ahli thariqah nèka sanèka, mèrèng sanèka. Nèka, apa sè Enga' Mbah Guru Anom, nèngghi, Mbah Anom, Suryalaya, kan nèng sanèka. Karowa bânnè kèng nèkana, jhât molaè ghi' anu pon la sanèka. Latifatul Qalbi. Wah, ghellâ' bân jârèya ta' tao apa. Mon Andin lo tao bân. Mon ta' kèra tao bân jârèya. Neng, neng ra. Jâ' la kaghellâ'. Dâ' nèka. Ghulâ pernah tapangghi bân sèttong, maaf, ghi. Kèng ghulâ ta' bângal nyebbhut anu, nyebbhut nyama. Polana bâdâ YouTuber. Èpotong bi' orèng polana. Jadi, ghânèka namoy nèng sènè, ghi. Sampè' sareng dulur ka'ènto ghubâr dâlâ anu, ngèrèng sè ghubâr. Hah? Iyâ, iyâ, mayu. Ta' sarèn. Mon ghulâ kan padâ kèya sanèka. Ngènjhâ' ngèddhân rèya, Pak. Ka'dinto mara, Bu, sanèka. Sapa orèng sè enga' ka sèngko' è dhâlem abâ'na, engko' enga'. Iyâ, engko' kèya, è dhâlem engko' kèya, engko' enga' ka orèng jârèya. Tapè sapa orèng sè enga' ka engko', fi mala'in, fi mala'in ay fi jama'atin. Congo' nèng isarana. Mon parappa'na pol-kompol orèng jârèya enga' ka engko', engko' bhâkal enga' ka jârèya sè pol-kompol dâ' iyâ rowa, pol-kompolan sè lebbi bhâghus bân parkompolan ka jârèya. È kamma kompolanna Allah ka'dinto, èpakompolanna Allah kan. Fil mala'il a'la bân para malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka nè, ta' gung-tanggung rè, Bu, Pak. Nèka ta' gung-tanggung, jam'iyah, jam'iyah, jam'iyah yang digagas, digagas, gagas rèng NU panèka, ta' gung-tanggung bhunten. Lailatul Ijtima' apa rowa? Apa kompol, Bahtsul Masail apa kabbhi ghâruwa? Ghâruwa bârâ' rabu bâdâ dhikkiran-dhikkiran, karena èmot ka Allah è dhâlem kompolan, Allah ngèmodhi. Pas diumumkan dâ' para malaèkat. Allah. Mangkana pas èsebbhut, "Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum." Ajârèya pol-kompolan, sapa bhâi sè entar, tadâ' sè palang. Ajârèya tadâ' sè palang, tadâ' sè calaka', orèng jârèya pabhunga kabbhi. Èsaggu sederhana èngghi ghellâ' sè os-maosan sè maos. Kè Zubaidi, Kè Khazin. Èsaggu sederhana bân sampèyan. Makè tahlilan la segghut èkèdhing ghulâ bân sampèyan. Wah, Yasin ka' ghi' budi sangghu sederhana, dibaca bersama-sama. Nèka akan membawa dampak positif ka dhisa kanto. Salamet, Pak. Ghulâ tanya ka Pak Tenggi. Apala Jatimulyo. Dhisa Jatimulyo, Kecamatan Kunir, Lumajang, bâri' malem. Tanya sini ka ghulâ. Pak Tinggi, kan Pak Tinggi mon è Jhâbâ. Na' Kalèbun. Mon bâk Sumenep, mon Sumenep bâk ngatèmor, Pak Lora. Iyâ kan, Pak Lora kan. Iki. Lorana, kan iki, Pak. Ghulâ tanya, "Pak Tinggi, ngabi' saponapa corona nèng è dhisa kanto?" Anu, bâk-bâlâkka pertanyaanna ghulâ. Ha, tanya'aghi nèka ka sopir ghulâ nèka noro' nèka. Pangoca' nèka. Sèttong, Kèyaè, korbanna, Kèyaè. Agghu. Ah, saktè mèyan mati kita, ghulâ. Napa kanto nèka pagghun nèka bâdâ sesuatu di dalam ini? Artèna dhisa ka'dinto bâdâ nilai kabhâghusân. Ternyata è tempat ka'dinto para rabu istiqamah jam'iyah ratib al-haddad. Dhâddhi, mon bâdâ pakompolan kabhâghusân-kabhâghusân, burung Allah sè madâpa' ka musibah. Makè la di'-seddhi' bâdâ musibah, tennang. Paham, ghi? Malah suburra dhisa ka'dinto. È wilayah Pajudân panèka para rabu, è dhisa ka'dinto, Pajudân, Nangghâr, Tompar Bârâ'. Nèka subur-subur kadhâ' panèka, nèka tetap bertahan, kor ghi' kabhâghusân bertahan. Tapè bilâ la ta' bertahan, lèngsèr kalakowanna manossana, jhâu dâri Allah. akan terjadi seperti negeri Saba yang dulu disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Mentah-mentah ka'dinto subur, sè asal subur bân manis wa'-buwa'na, èpapaè' bân Allah. Pas Allah negghessaghi, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan pernah merubah nasib satu kaum sampai kaum sendiri itu merubah nasibnya sendiri. Dhâddhi mon ghi' ahli dzikir, bâdâ pakompolan kabhâghusân, èpasubur. Kèng mon la lèngsèr lebur maksiat, jhâ' duka mon pas Allah matoron musibah èpalobâr. Lho, ta' enga' sampèyan mangkèn ghuru beredar neng TikTok, TikTok? È Lumajang, bâdâ sèttong kennengngan, compo' ka'dinto, ma' dhâddhi ancor, abuna ta' cekka'. Loh, ka compo' ka'dinto, ghi. Abuna ta' cekka', kan bâdâ ghuru, ghi. Kan bâdâ, anu, wawancara, ghuru. Ternyata bahasana teppa' ka rèng Madhurâ ka'dinto. Ta' patè tao bahasa Indonesia, ta' ghi. Sè ètanya'aghi ponapa? "Pak, apa, Pak, bacaan yang dibaca oleh sampeyan?" Kan gini, gini. "Ijazah apa, Pak? Dzikir apa, Pak, yang dibaca kok selamat seperti ini?" "Saya cuma, napa-napa jâ pon, ghi? Surat Ikhlas, bâdâ sè ghi enten, ghi, ghi. Hanya baca surat Ikhlas sekian. Tapi bukan bacaan saya, tapi saya tiap hari bersedekah." Oh, tadfa'ul bala ongghu. Bân ghulâ bâk yakin Madhurâ nè sampè' mangkèn ghi' salamet. Anapa? Ta' bu-ambu sè bâdâ met-salameddhân. Ghulâ mator. Maaf, maaf, maaf. Sekali lagi maaf. Torè maèn kal-akalan mangkèn. Malè nyangghu ya akal rè. Kèyaè kè ento dâri cerdassa. Dâri cerdassa brilian. Brilian. Smart. Sè dâ' iyâ bhâi la. Smart. Smartphone. Ya ta' rèng HP rè kana. Alhamdulillah, marhaba ya Sidi. Ya, mau apa lah tuh, banyak bâdâ rèng alèm. Ta' ponapa ghi, Besi, terrossaghi, Besi. Fuh, ini lah. Ngetek abdhi nèka. Mara dâna. Bânjâ' bân nambâi ngetek. Kèyaè ka'dinto dâri sakèng smart, brilian, cerdas, bijaksana. Rèng Madhurâ ka'dinto èpalebur sedekah lèbât sèttong kegiatan sè bisa menarik pas bisa sedekah. Betul? Betul? Torè. Kaji. Ghulâ ngocola dalil, pas ngocola survei membuktikan. Ya, ini, ya, ya. Nah, ini lagi, ini lagi. Empiyan mon bâdâ bu-nyèbu. Ngghi? Kelas standar orèng mon bâdâ nyèbu arè nèka kan sampè' ngabi' 30 ka 40 juta, bhender? Hah? Ayo, sip. Nah, 30, 40 juta. Ayo, 40 juta. Betul kan? 40 juta. Kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Umpama bâdâ kèyaè, alèngghi ka dâlem sampèyan. Iyâ, ko' ngèdhing kabhâr can bân mabâdâ nyèbu nembun kowe. Èngghi, kèyaè. Ngabi' bârâmpa parsadhiyâ'ân? 40 kan to. Ko, iyâ, iyâ. Apa tojjhuna mabâdâ nyèbu, bân? Yâ terro salamet embu' kè. Napè? Coba bânnè orkes nèka, kè. Terapas, la ngantang terapas, la. Polana bi' kèyaè tanya'aghi. Dhi-budhina kèyaè pas adhâbu, "Mayu rayu, embu'en jhâ' èghâbâyyaghi istana è sowarghâ." Sih, bisa, kèyaè? Wah, bisa, ma' ta' bisa. Apa? Kadhi ponapa carana? Kemma sè 40 jârèya bâgi ka engko'. Ba, èngghi ghâllu, èngghi ghâllu, èngghi ghâllu. Jhâ', wuh, ponapa? Mara sè 40 jârèya bâgi ka engko'. Bâh, ghâbây napa, kèyaè? Wa' masjid è roma ta' marè. Ayo, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Betul? Mara. Sapa sè abângon masjid karena Allah, lagghu' èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Kan istana è sowarghâ. Betul? Oke, sudah, istana è sowarghâ. Berarti mon 40 juta èbâgi, kan berarti andi' roma, ampon. Hah? Oke, ghulâ tanya ka sampèyan, wahai rèng pajhudhân, empiyan mon obângnga èpènta sareng Ki Widat, 40 juta èbângonnaghi masjid bân Ki Widat, èbâgi apa ta' èbâgi? Èbâgi apa ta' èbâgi? Hah? Ta' kèra jâ. Lebbay bân, Bu. Ko' la ngoca', ko'. Soro apa jujur, ko'. Adâ' iyâ rèng dinna', iyâ. Halo. Palèng umpamana mamator ghi' widat. Tèghâl nyombhângan laèn, tadi. Bhender? Lah, ma' jawab dâ' iyâ, Bang. Lagi buru ngoca' èbâghi, yâ. Oh, santrè bapa'an ta' kaè ongghul. Ghun bahasa sè ngoca' èbâghi, yâ. Ta' kèra èbâghi, yâ. Bhender? Dâri cerdassa kèyaè. Pas èghâbâyyaghi tradisi seperti itu, kemudian aghâl-ghâl sè asadhâka. Bhender, bhender, bhender. Lah, buktinya sedekah masa' bâdâ bâktona, Pak? Olatè neng Nihayatuz Zain. "والتصدق عن الميت بوجه شرعي مطلوب، ولا يتقيد بكونه سبعة أيام أو أكثر أو أقل، وتقييده ببعض الأيام من العوائد فقط، كما أفتى بذلك السيد أحمد دحلان." Ayo. Imam Nawawi manten sè adhâbu ghânèka, bânnè ghung-tèghung. Nyadhâkaè orèng sè sobung omor kalabân cara syariat sè bhender, itu adalah dianjurkan. Tidak usah diikat dengan 7 hari, lebih 7 hari, kurang dari 7 hari. Diikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah tradisi belaka, tapi tradisi yang tidak salah. Sekali lagi, tradisi yang tidak salah. Karena tradisi ini, kata Imam Tawus, seorang tabi'in, tapi berguru kepada beberapa sahabat, ka'dinto sudah dulu tradisi itu ada. Maka pas ngoca', "Tradisina oro nèro tradisina rèng Hindu, Hindu cèthagghâ jârèya." Yâ. Ajhârâ ghâllu kor jhâ' ala kabbhi bâbi bir. Cermet kok. Sih. Bâdâ kerras ghi ternyata. Dhâddhi sini kawan arau. Nang ngawaning hal Al-Hawi lil Fatawi lo. Karena Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Baca ghâllu jhâ' kor la kabbhi. Kor la onjhân. Ampon sanèka. È Madinah la bâdâ jhân tradisi nganèka. Bâdâ ghânèka. Oleh karena itu, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan para rabu bersyukur kepada para kiai yang membuat satu kegiatan kita wah lebur ka kabhâghusân. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mangkèn Situbondo merintis Jam'iyah Shalawat Nariyah, Pak Ibu, 444, sampè' dâpa' ka Sumenep, Makassar, Bangkalan, kan iki. Ghâlânon. Kebbhun Anyar, Kebbhun Anyar ka'dinto anu, Kiai. Kèto, kèn lu. Kèmat Tibyan, Egi, oke, Mokhtar. Yâ, emban dâri kan, emba majâdin Ki Hanan, dâri Ki Suyuti. Kèto sapanèka. Kèto ka'dinto dhâbuna Ki Suyuti, dhâbuna majâdin Ki Hanan ka'dinto. Nèka ca'èpon mènabi atahajjud, sampè' sobbhu lastarè shalawat nariyah, Pak Ibu, 444, bân malem nèka. Halo? Bân malem. 444, bân malem. Embiyan akompol 444 èkabânnya'è, pas bânnya'an saghâna bân ca'-bâca'anna. Kejjhâ' saghâ merghem. Bâca'anna nèng tello', jhâ'. Jhâ' popo ta' katoman. Bâdâ khotmil Qur'an sè sajuzan, bâdâ kan? Sajuz, sajuz, sajuz. Arè bânnè wah marè kabbhi, ro. Dhâng-kadhâng atolè kèndhin kancana. Arè mon ètotop kancana, totop kèya, Pak. Ghâlânon. Nyamanan ghi' buru, Kak. Nyamanan sè ghi' buru. Ra-ranyèng ghâllu. Dina nang-tennangan. Mon jhâghâng pentol torot. Ghâlânon. Ka'dinto para rabu la èbentuk kompolan. Mon ta' èbentuk kompolan, pas bârâmma nè? Ayo, kan pas ta' maca sakalè jhâ', Pak. Glusnong, Pak. Sia, mon neng-neng terro tennang. Tenang itu ndak bisa didapat kecuali dengan dzikir. Olahraga ta' bisa jhâ', tamasya, rekreasi, ro. Aduh, apa, ro? Marè rekreasi, la pelenggan bulân bânnya' abin. Iyâ. Hah? Ta' bisa, ten. Mon dzikir ongghuwân, tennang ongghu la matè. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Bu, tennang ongghu. Tapè mon ghun masalah laènna ghânèka, ta' tennang, ta' bisa, ten. Ta' bisa. Paham, ghi? Kèra-kèra kompolan iyâ sè napa-napa, Pak? Pon. Yâ, mon kompolan sè jelas harus meliputi tiga hal. Kan bâdâ, Guru. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahim bainan nas." Tidak ada kebanyakan pembicaraan mereka itu, rèkan niki, kecuali yang mengandung kebaikan itu kecuali tiga. Ro-nyoro sedekah, ro-nyoro kabhâghusân, bân bisa maakor è antarana kelompok-kelompok. Lha nèka mangkèn nèka kompolan-kompolan è masyarakat mengandung ghânèka. Ro-nyoro sedekah, jhât kodhu bâdâ, jhât makè ghun kopi sadhâjâna. Wah, ndak lah, kan. Sut-kersut, dan sè penting bisa roko', kan. Iyâ. Kèng ghâlânon, dhâng-kadhâng rosak kompolan gara-gara sedekahan. Bhender? Jung-jhungan. Iyâ, sè soghi, sè ta' andi' wah todus. Wah, ta' nèng toro', kè. Ajâm bâliyân, ro. Ghi-soghi, ro, ah. Ta' nèng toro', enten mon ghun nemmen padhidhina'an rèya. Kèng ta' langkong, sènga' jhâ' jung-jhungan, jhâ'. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ kompolan-kompolan, ma' bâdâ dhu-oron. Apa? Kajâ atompo' jhuwâ. Pes, laèn, oke. Otabâ pabhâkowan, jhâ' toro', rowa. Ro lèn nyèyom, ro, ghun. Bâgi 50. Bâdâ dâ'iyâna, ro, ghun. Embiyan alandu tella ojhâ. Wa' ghi' èjâgâ mano'na. È budi, ro. Kan kowa apa ghi' buru? Karapak, è, ko. Iyâ, apa mon ta' èjâgâ, èpatadâ' bân mano'. Wa mon bhâko kon dâ' iyâ. Tarè tajâ', Pak. Ta' abâli sè tajâ', ro, jâ. Dâremma, kadhâ', ro. Kan dina orèng, ro, dâremma, ro. Dâremma, ro. Oh, kadhi ponapa, Kè? Dhu, mon ngènget terrosan sèdhâ iku, adhu. Enjâ' ongghuwân, jhâ' jâ-rajâ. Iyâ, dina, jhâ' ghighir ka engko'. Coba nèng engko' tokang dhâbun bhâkon ma' ghighir ka engko'. Rèng tanèn la ceremmet ngala. Arè marèn tompes tang dhi' sè dhâbu ngono lho. Oh iyâ, sè èbâtoè dâlem. Ceremmet lho, san-mèsan rosak rè lho. Aduh, males. Ya sampèyan mangonjhâng ghulem ya. Allah. Duh, nèser ka rèng tanè. Lem-malem nyembi santolop, nè. Nyembi. Wih, sè bâi dâin, dâ, yu. Ènganang kona. Aduh, ya Allah, cè' nèser, haram nèser. Dâri ghântèna rejhekkè sè bânnya'an, mèyan, Pak. Oh, nè, katèrè ngadhewat. Curhat jadi ongghuna. San la dhâddhi, wah, dhâbu ngala' sojheng. Waduh, ya Allah. Ta' lem aghântè sepèdana. Mon bilân kan daun emas, ya, Bu, ya? Marè èjhuwâl, pas mellè, mon satèya, daun ollèna jhuwâl emmas. Èjhuwâl. Èjhuwâl emmas, pas namen. Ya, pas ta' mellè polè jâ, Pak. Ancor. Aduh, sapa kana è bâbâ adhâbu ancor pèssèna tellor. Bânnè ancor, Ka', nampes. Cè' nèser ka panjhennengngan. Pokokna dâri ghântèna rejhekkè sè bânnya'an. Ta' tèghâ ngabâssaghi. Uwuh, sè masat. Jhâ' maghi bâdâ rèng matè ta' entar, jhâ'. Mon bâ' bucco'. Mana bâdâ rèng matè kok? Iyâ tao kok. Bâ' ta' ngèdhing, wè, jhâ' kok bâdâ dinna' tanya'aghi kok. Ta' entar, bân, dinna' tahlil kok, kena. Arapa kok? Apa? Arèya bucco' arèya palèng. Adâ' pa'-arapa' ghâllu itu. Jhâ' dâ' iyâ, Bu. Oke, kètab la kar sanèka. Sih, kètab napa? Kètab kok, ya. Allah. Pon, paham, ghi? Ghi. Oke, taparèng nemmen bâk. Oh. Apa ya? Waringin Sungsang apa? Niki, pon. Kamma, ghi, Husin? Oh, bâdâ acara, ghi. Alhamdulillah, nemmo polè, ghi, Husin. Dâ' iyâ, rè, Kiai. Apa? Lep-nyelep ta' ngebel. Ghulâ terros, ghi. Oh, bâ iyâ kok karena marè nyinggung dâ' iyâ. Iyâ, mon. An, lanjut, ghi. Nyoro kabhâghusân, bânnè ghun nyoro nèka, mon pol-kompolan nèka. Aberri' conto nyoro silaturrahim. Ayo, silaturrahmi, Bang. Enggak nèka. Boh, bilâ sè, Pak, bâdâ è kiyaè, Pak, polongan nèka, Pak. Sampèyan sè acabis sè pon ta' kèng jhât-monjhâng. Bhender? Ah, berrâ' pol-kompolan nèka. Rajâ bhândhâ mon ta' kèng ollèna kabhâghusân. Dhâpon ghi' bidat ghi' buru. Arè ollèna bhâng-sombhâng. Dhâddhi mon berkadda ta' padâ, jhâ' ghighir. Ya biyasa mella. Jhâ' lèn-lèn racokan. Ta' cokop mie. Mon ta' cokop. Sampèyan ma' cè' bânnya'an sè entar. Jhâ' parjhâdhiyân nèng 300 sè entar 500. Mon ta' èberri' nemme dâ' emma'. Ghi' atana nasè' manyarè lako. Wah. Lu jârèng empèyan ka kanto bânnè nyarè berkat. Kun ngajhiyâ. Ta' iyâ, Bu? Iki mon tangèng mon ta' ollè berkat, iyâ padâ ngalèngan, iyâ. Bâs-abâsan. Salah nèng lorong rowa ngoca', "Ollè bânnè, iyâ. Ko' ta' mèlo jâ'." Bahasana ta' patè nyaman, jâ'. Nyengit, bâk nyengit. Tuan rumah, aduh, ajhâr wèkè lagi bidat. Sapa sè duka? Oh, mon ta' duwâsi, karanya. Pangoca', "Sampèyan ma' mabâdâ sakalè mon ta' siap." Mon ghi' bidat, ta' bisa, jâ'. Ghighir, ah. Terus tako' capo' tolam, ya. Dhâddhi, èpakon silaturrahim, silaturrahim. Èpakon morok, la morok. Èpakon ngajhi, ngajhi. Empèyan nèka mon ta' èberri' pangajiân, bilâ sè ngajhi? Duh, jhâ' la seppo kadhâ' rè. Mondhuk kemma. Mondhuk iki wis bajuri. Mondhuk, makè kiyaèna pelengen. Sè ghu ta' salbut makè absen ya. Alhamdulillah, ta' maso', dâ' emma, ngarè'. Wuh, morèd apa? Siti, adâ', dâ' emma, ra-kora. Salbut. Ah, bocor, Pak, noro' ngajhi. Thank you, Bu, ghi. Alhamdulillah, la andi' èlmo. Sen ètanya'aghi dhâggi', "Dâremma essèna pangajiân?" Bâdâ ta' tao, ghi. Masih abahas dhâbu'na bhâko. Aku nèng aku bhâkona mono. Bâdâ sè kaceramer. Au islahin bainan nas. Kor-makor è antara manossa. Nèka para rabu kalabân bâdâna kompolan nèka makor. Jhâ' rèng ghârâ-ghârâ nèka sampèyan makè ta' nyapa apolong. Bhender? Apa, èsaghu nyapa kabbhi jhâ' rèng bâdâ sè ta' nyapa. Bânnya'? Iyâ, ko. Ma' pas teppa' kabbhi tang bhântar, yâ, ko. Si. Majora lengan tang. Bânnè moka sapa? Lengan tang moka sapa ongghu. Nèka bhender, nèka, apa ini? Buh, kejjhâ' sampèyan. Masyaallah. Bâdâ sè ta' nyabbhâr. Pagghun kèng ta' nyabbhâr. Kèng apolong ghârâ-ghârâ rèya. Oke, itu? Bang majâu. Mangkana lècèk ka'dinto para rabu, ca'èpon Ummu Kulsum, Ummu Kulsum. Dhika termasuk perempuan yang ikut hijrah èngghi ka Madinah, yang berbaiat kepada Rasulullah. Ka'dinto para rabu, ca'èpon, engko' pernah ngèdhing kabhâr dhâbuna Kanjeng Nabi, lècèk rèya èollèyaghi dâlem tello' hal. Fil harbi, paperrangan. Mon perrangan jujur, bilâ mennang apa? Pas nelpon, "Engko' nyerranga dhâggi' kol 2, yâ." Apa, apa jadi? Jhâ' perrang, ma' padâ perrang bâkarempa. Tarènga maèna bhisan jadi nyaman. Bener. Bener, ghi? Èngghi. Mon masalah tokar, kèng bâdâ orèng panèka pas mamaso' urusan politik, yâ pon harbu kèya. Bâ' bhender, bâ'. Dhâddhi ollè, yâ pon harbu. Yâ, padâ bân harbu, yâ. Sè nomer dua, wal islah bainan nas. Kor-makor orèng nè ollè lècèk. Dhâddhi, sampèyan entar ka ma' bârâ', ka ma' tèmor. Sè padâ ta' nyapa, ro? Entar ka ma' bârâ'. "Ma' bâ'ân, Ka'?" "Ta' iyâ, Lè'." "Apa, Ka'?" "Ko' ri'-bâri' entar ka ma' tèmor." "Apa, Can?" Arè berarti la dâ' iyâ, Lè'. Ngotemmer, la. "Apa, Can?" "Anu, Can. Terro nyapa'a kèng tako' bâ'ân, Can, ta' narèma." "Yâ, kor pabhender." Bhender la mon dâ' iyâ, apa? Arè padâ bellu' nang-nang. Kok nyalko mono depan. Bhender, iyâ. Dâ' iyâ. Oh, iyâ, mara, ma' pas teppa' polè rèya. Dhâddhi, Pak, ngoca' ngènè. Yâ, kèng nyapa, kèng dâ' remma, Can, ka bâ'ân rowa, kowa. Iyâ, pabhender mon ngèjhâ' nyapa. Sako ghilâ, pokok, mon bâdâ rèng nyapa pa ta' nyapa dâ' ko'. Mon bâdâ rèng mènta sapora pa ta' nyapora dâ' ko'. Bâdâ, wan, nèka, wan. Oh, lu awas marèn, wan. Terros. Entar ka ma' tèmor. Bân, dâri dimma, bân? Dâri ma' bârâ'. Apa, Can? Bâ'ân mon mènta sapora, Can. Ètarèma bilâ, bân? Wah, sapa sè sala? Jhâ' bânnè engko'. Iyâ bânnè dâ' iyâ lè dhuli marè rowa. Mon aca-aca sapa sè sala, dhu sapa sè sala dâ' iyâ. Iyâ lu mayu la pono. Lah, wah ngoca'. È dimma, Can? Yâ ente' ka lu ko' entar ma' bârâ' jhâ' è dimma. Ibu din nyapa, Pak? Bâdâ ollè polè lècèk. Wa haditsur rajuli imra'atahu. Rèng lakè' ollè lècèk ka sè binè'. Ollè. Bân tèghâl. Allah, ma' des-tandes dâ' iyâ dinna' rè kan. Wa haditsul mar'ati zaujaha, dâ' iyâ marè la. Èterrossaghi jhât bâdâ ongghu jhât. Otabâ bhântana rèng binè' ka sè lakè'. Bâdâ, kadhâng sè nèka. Kita memang boleh bohong asal membahagiakan pasangan. Dua betok. Tapè jhâ' nget-sanget, jhâ' ra-sara, malè ta' sanggup lècèk. Tapè sè rèpot apa? Abâ' rè dhâng-kadhâng jujur ka rèng binè', pegghel, ta' jujur pegghel. Contona, èbèrri'na conto. Arè dingngaghi. Binè ghulâ ompama. Pas tanya. "Ghuru raddhin ghi, Mas?" "Ta' iyâ." "Oh, bâdâ neng raddhin." Sala polè. Sèttong bâkto, pangoca', "Ghuru raddhin ghi, Mas?" "Yâ, raddhinan bâ'ân." "Dhu, jhâ' nyè'-ngènyè' sanèka, kenapa?" La sala. Dhu, bener, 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 Pak. Wah, wah, ongghu. Dibudin bhâi tanya'aghi polè bân sè lakè' bân sè binè'. "Aro raddhin yâ, Ka'?" "Apa jhân bâ'ân ra la?" Pas sè binè' ghi' ngoca', "Dhu, pegghel, pegghel, pegghel," iku. La sala polè. Arè jhân sè lakè' pangoca', "Bhânta sala, ta' bhânta sala." Bang, ngoca' sè binè'. Bân ca'na binè' polè, yâ, Ka'. Neng-neng sè lakè'. Mara dhuli. Neng-neng lakè'. Abinè polè bân jâ' bân. Neng-neng. Enjâ' marè kèdingngaghi. Abinè polè bân jâ' bân. Lu ora. Bân ma' cè' maksana dâ' iyâ, bân. Enjâ' mara kabâlâ. Ko' bân jujur, Ka'. Ongghuwân, yâ. Dâ' apa, Ka'? Sanèka bâlâ apa ghentang. Tapè mènta kabâlâ, sanèka bâlâ. Bâdâ sè rajin tello'an. Pa', tello'an rajin, sè binè' pangoca'. Bân andi' binè duwâ', yâ, Ka'? Billahi enjâ'. Ongghuwân? Wallahi enjâ'. Iyâ, tello'. Binè'an ta' patè nyaman ngabâs ngako, yâ. Ma' bhentari, ma' kaè, kok. Iyâ, la dinna, ra. Sampèyan ma' ngonjhâng ko'. Mon ta' tarèma, pidato dhibi'. Mardhi ka'dinto, kaulâ du'aaghi, yâ. Jam'iyah sè bâdâ dhâr parèngna istiqomah. Dhâr ta' bunto tèkos. Dhâr ta' bânnya'na daftarra tèmbhâng sè entar. Ponan bânnya'an daftarra, gitu. Anggota bârâmpa? 150, yâ. Sè entar, 70, yâ. Bâh, dâ' emma sè 70. Ma' pas tadâ'. Bhender. Sanèka bâdâ pangajiân kadhâriyâ, entar kabbhi. Bro, makè sapa tao? Otabâ kadhâng san la ra'-para' nangghâ' roh, buru entar. Dhu, kèng kènèng co-koco dâ' iyâ orèng pas ngoca', san la nangghâ' pas rang-rang sè entar. Pas ngoca', "Boh, ma' sakonè' sè entar, tamennan tombu." Allah, lèbâr mabâr. Iyâ, karè 4 mennit lèbâr. La, ghi, èdingngaghi. Wah, parappa'na mok-ngamok satèya. Bâligâ. 3 jam ka 4 jam. Antrina. Mangkèn la jân lèbâr, pon. Jân mamanjang. Dhâddhi, antrina jân panjang mangkèn. Kaulâ konjhângan bâlâtiran. Bân rèng bâlâtiran kaulâ soro mangkat pajhâ' sèyangnga. Polana tako' ta' bisa terjebak macet, yâ. Yâ, iyâ, ghi' abhânta nèng dinna'. Yâ, bâdâ remma, ngabbher, yâ. Pokon kaulâ pagghun terros mangkèn ghi' ta' lem marè, terros sepèdana Sifa. Iyâ, Jong, ko' padâ bân-bân, Jong. Padâ lebur ka film kartun kèya, ko'. Ah, iyâ, iyâ, Jong, iyâ. Ah, lebur ka sepèdana Sifa, ro. Ma', ko' mon endi', mon ka roma, yâ? Ghulâ palèng lebur ka na'-kana'. Lebur. Santrè sè nè'-kènè' roma iyâ ghâjâ mon lebur ghulâ. Kadhâng ngoca' anom ka ghulâ. Enten ongghuwân. Lapar, Nom? Yo, yo. Enga' ngaji. Lapar, Nom? Ayo, kok. Yâ, bânnè kèyaè ghulâ, majhâlin. Torè dukung. Ustad Wahsyi nèka dukung, pas jam'iyah. Terutama muslimatan ghi, Bu, ghi? Istiqomah. Sampèyan, alhamdulillah, noro' muslimat, Bu. Stres èlang. Biasanya roma kan mikir sessa'an, ra'-kora'an, iyâ, ro? Andhâ' ka pangajiân, sampèyan kan ollè fresh pikiran, iyâ? Hah? Iyâ, sip. Kan sampèyan tandhâ sè molèya, tako' tatemmo bân sa'-sessa'an polè. Mon kellar ngatorna polè. Eh? Oh, èngghi. Dâmma tan wasilah. Oh, dhâr parèngna kellar polè, sampèyan. Ngatorna polè. Yâ nyom. Sanè caca nyombang, kènè' sakonè'. Arè, amon nyoro. Kata-catar ghi buru. Duh, cara nyombang pas sakonè'. Allah. Mak dâ' iyâ muslimatan kana. Congngo lagi anu dâ' iyâ. Wo, mon lagi anu, Bu, ngadâ' rowa. Adhâbu ka Tad Wasyiri bârâ' nyet. Mon bâdâ kakorangan ka ghulâ, ta? Dâ' iyâ. Ijâ ta' korang, enjâ'. Dâri pènter. Mon korang napa can ghulâ, pon? Yâ ta' korang, yâ dâ' apa? Lah, jadi cerdas rèng lakè' kadhâ' jârèya. Èngghi, ta' osa nyombhâng, jhâ' ta' korang. Èngghi. Mandhâr terrosa salamet. Mandhâr terrosa lanjhâng omor, sehat walafiat. Bân lebur alako bhâghus. Nah, nèka bâdâ'ân sè dung-ngandung rè. Ana' mandhâr dhâddhi rèng bhâghus. Soleh solehah. Karna ampon noro' pangajiân. Arè jhung-ajhung entar ka pangajiân. Arè parappa'na wahnan ala wahnin, jârèya. Parappa'na sarè. Iyâ, mon lakè'-lakè', dhu tao apa bân, Pak? Mon ghulâ bân empèyan napa ta' bisa? Wah, ro berrâ', ro. Mon bâ'-abâ'na ta' kona ghâbây padâ bân Absa'ab, ro. Oh, mon rèya, berrâ'. Dhâr moghâ na' poto dhâddhi rèng bhâghus. Soleh solehah. Din, jhâ' neggu' tabun jârèya. Din dhibi' teggu'. Pola paduli Aisyah kèya. Tabun orèng èteggu'. Mèlè nolar, nolar. Mon seppo-seppo la ta' osa ngarep jhâ'. Kompoy bhâi, yâ. Aduh, jhâ' la mènopo. Ayo, ada ibu-ibu. Dhâddhi ya kompoy, kompoy sè lak-pèlak, Ibu. Mon, sè ka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.